Buah guys, nih buah ini yang aku sayang, sangat cinta sekali ini dengan buah ini. Tapi yang putih, ini warna yang kuning. Nah, tapi ini yang berbulu itu yang berbulu tuh. Tuh ada kiwi, ada pir, ada apel. Kiwi pun bermacam-macam nih. Apel pun bermacam-macam nih. Ini seperti apel yang aku sangat suka ini. Warnanya merah kayak begini nih. Suka banget, crunchy soalnya. Ya. Take some tomato for this one, good. Yeah. Need to buy. Tu veux prendre plus? Bon. Je vous pique votre sac, monsieur. Attends, ouais. Ça, je range. Ça vous embête pas? Ah non, non. Ouais. J'ai pris juste un plateau. Avec ça? J'attends. Un kilo de cerise. Tomate? Non, cerise, pardon. Kilo, un kilo de cerise. Tomate, non? Vous l'avez goûté, monsieur? Non, ben, il est au train de tirer. Ok, allez. Tu veux goûter? Bien sûr. Mmh. Allez, cerise! Hey! Elle est bonne? Ça va, oui. Un kilo, vous avez dit, hein? 1,5 kg? Alors attendez, je vais faire quelque chose. Ou encore? Avec ça, madame? Ça vous fait 8 euros pour les nappes et les poussières. Avec ça? Concept, non. Ah, dites-moi. Non, still left. 6. You want? No. They look fresh and small. Yeah, but don't know how to cook. Just boil. Timunnya gede banget ini. Ini harganya 1,80 €. Ini ucet, ada ucet. Mangganya kayaknya udah lama ditaruh di itu. Sol ini. Boleh lah tiga itu. Only 3. Do you want some of it or not?
ya yang ini sekarang udah dipotong-potong tadi sama Pak Su, kita tinggal makan. Aku suka yang makan yang ini nih. Ah, bagian ini paling suka. Tuh, nasinya masih panas. Ternyata banyak juga, gede loh ini.